Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, sope lenga kita ngaloken Kata Dibata i bas kesempaten enda, pekan doa berngi si pemena enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu i bas kesempaten si berekenNdu man kami, Tuhan, banci kami pulung ngelakoken pekan doa wari berngi si pemena. Janah i bas kesempaten enda pe tetap denga kami, ate kami ngaloken KataNdu, metedeh kami nandangi KataNdu, guna ngaloken sura-suraNdu, ngerana Kam. Petangkaslah kebenaren KataNdu arah kemahenNdu, gelah alu bage banci ipeseh kemahenNdu KataNdu e man kami kerinana. Bagendam toto dingen pengarapen kami man baNdu, ipenangkih kami pertoton enda i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Perpulungen Tuhan, bahan khotbahta i bas pekan doa berngi si pemena enda ibuat i bas 1 Timotius 2 ayat 1. 1 Timotius bindu 2 ayat 1, bagenda nina Kata Dibata, batang belinna kebaktin i bas perpulungen. Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Seh jenda, sada ayat saja. Cuah-cuah man banta kerina perpulungen Tuhan, seh ka jumpa kita, seh jumpa ka kita i bas kebaktin pekan doa berngi si pemena. Jadi tema pekan doanta i bas berngi si pemena enda e mekap, sehkenlah pertoton syafaat. Nyatakanlah doa syafaat, nina. Jadi si ukal lebe, si anjar-anjari lebe ngertiken bahan khotbahta enda si nibuat i bas 1 Timotius 2 ayat 1, perpulungen Tuhan, enda me surat si ibereken Paulus secara pribadi man Timotius, janah enda termasuk kelompok surat penggembalaan, ntah pe surat-surat pastoral, ntah pe surat mereken pergegeh motivasi man pelayan Tuhan si nguda denga. E maka surat 1 Timotius ras 2 Timotius bage pe surat Titus masuk dalam kelompok surat-surat penggembalaan ntah pe surat-surat pastoral. Engkai maka bage ning kami perpulungen ni Tuhan? Sabap dakam ise si mereken man banta persinget sanga kita perlu persinget e? Siapa yang memberikan kita nasihat pada saat kita memerlukan nasihat itu? Nina. Ertina arah kita membahas ntah pe ngoge surat Paulus man Timotius e me surat 1 Timotius enda salah sadana perpulungen Tuhan, banci sidatken persinget-persinget, nasehat-nasehat si idatken Timotius bage pe man banta, uga kin seharusna kita jadi pemimpin. Uga kin seharusna kita jadi pemimpin perpulungen si mehuli, pemimpin jemaat yang baik. Jadi, amin pe itujuken man Timotius secara pribadi, situhuna 1 Timotius merupaken buku panduan, ya. 1 Timotius enda merupaken buku pembimbing, buku panduan, buku panduan man kerina pemimpin-pemimpin perpulungen Kristen. Paksa si e, erkiteken i bas surat e lit i je erbage-bage ketentuan, petunjuk si erguna guna mengelola perpulungen si mbaru berkembang. Paksa si e. Maka Timotius enda melayani i Epesus, ia nguda denga, jadi erkiteken mungkin melala tekanan, melala perbeben, melala pergumulan, janah guna menjaga diri, uga kin seharusna sekalak si jadi usihen, uga kin seharusna orang muda jadi contoh, mereken pelayanan si terbaik, mereken pelayanan si mehuli, e maka surat 1 Timotius enda itulisken guna mpersingeti kerina perpulungen ras mpersingeti Timotius gelah metenget nandangi ajaren-ajaren papak, gelah Timotius berhikmat, gelah Timotius pentar. E maka i bas surat enda pe lit petunjuk. Adi nen i jenda lit petunjuk guna milih pemimpin-pemimpin jemaat. Bage pe penjelasen kerna jabaten tengah-tengah gereja, bage pe tanggung jawab selaku pemimpin-pemimpin jemaat. Nah, lit telu maksud Paulus sanga ia nulisken surat enda. Si pemena, mpersingeti Timotius gelah, sorry, mpersingeti Timotius kerna kegeluhen pribadi ras pelayanenna. Jadi, ipersingetina Timotius e bahwa i bas kegeluhen pribadina harus pebincaraken ntah pe ncidahken, memancarkan sebuah kehidupan yang baik, yang bersinar, yang berkilau. Bage ia gelah banci jadi usihen. E maka si peduaken, mendorong Timotius guna mempertahankan kemurnian Injil kemurnian pengajaren Kata Dibata, kemurnian Berita Si Meriah, bage pe standar si badia. Ras standar si badia, standar kudus. Gelah la terpengaruh pengajaren-pengajaren papak, pengajaren-pengajaren palsu. Bayangken, Pak, si Timotius harus menghadapi erbage-bage tekanan pengajaren-pengajaren palsu. Semaka erkiteken keleng-keleng ate Paulus e man Timotius sebagai anak didikna, sebagai anak rohanina, e maka ipersingetina, e maka si peteluken, surat enda itulis Paulus man Timotius, si peteluken tujunna mereken pengarahen man Timotius kerna erbage urusen ras persoalan gereja i Epesus inganna melayani. Bayangkan ya, ulihi kami, basi sibayangken orang muda sudah diperhadapkan dengan begitu banyak pencobaan. Bage kal beratna permasalahan si man hadapenna i bas tengah-tengah perpulungen. Jadi, surat enda pe itujuken langsung man Timotius sebagai wakil Paulus i perpulungen Epesus. Kepercayaan Paulus ia. Jadi sifatnya sangat pribadi, sangat pribadi surat enda. Bage pe itulisken alu emosi yang mendalam, perasaan yang mendalam bage ia. Jadi, perpulungen ni Tuhan, surat enda pe menekanken nilai unggul, keunggulan Berita Si Meriah. Bage pe lit pengaruh iblis di balik kerina hal-hal si la badia, di balik hal-hal si melket i tengah-tengah perpulungen, ada campur tangan setan di situ. E maka gelah metenget maksudna. E maka lit pe surat enda isina pendilo nandangi gereja, ras syarat-syarat tinggi, syarat-syarat yang diminta, si ipindo, si itetapken Dibata man pemimpin-pemimpin perpulungen. Jadi, lit syarat-syaratna sebagai pemimpin-pemimpin perpulungen, gelah pemimpin perpulungen e banci ngusihi Dibata. Bage me kira-kira. Jadi, perpulungen ni Tuhan, e maka arah surat enda me sieteh cara guna jadi sekalak suruh-suruhen Tuhan. Melalui surat ini kita akan mengetahui bagaimana caranya menjadi hamba Tuhan yang setia. Arah pemahaman kai si enggo ituriken kami kerna isi keseluruhan si irangkum kami, isi surat 1 Timotius enda, sieteh me kari dungna pentingna man banta kerina guna nehken pertoton syafaat man kerina pemimpin-pemimpin perpulungen, bage pe man kerina perpulungen si tetap setia ngikutken pengajaren Kata Dibata, gelah ola papak kegeluhenna. Enda me pentingna temanta bas kesempaten enda, sehkenlah pertoton syafaat man kerina anak-anak Tuhan si berjuang dalanken kinitekenna. Nginget bage kal beratna nggeluh jadi kalak si erkiniteken i bas doni enda. Enda me pentingna perpulungen Tuhan, kai maka iangkatken kami latar belakangna surat 1 Timotius enda, erkiteken melala kelenge perbeben, melala pergumulan, melala si man hadapen, melala rintangen si nihadapi kita selaku kita kalak si erkiniteken, apai ka umurta nguda denga, nina. E maka i bas bahan khotbah sekali enda, banci siidah persinget si ibereken Paulus man Timotius. Ikataken i bas ayat 1 nina, si ogeken kami ndai, "Perlebe, kukataken gelah isehkenndu syafaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia." Adi siidah perintah ntah pe pesan Paulus enda banci sibagi jadi piga-piga bagin. Mungkin saja telu bagin, tapi kam ka kari, adi lit kari dahndu lebih asa telu bagin, silahkan saja. Tapi sebelumna harus siidah kai maksudna perlebe kukataken, nina ndai. Nina ndai jenda ayat 1, "Perlebe kukataken." Enda merupakan konsekuensi arah kai si itulis i bas bindu 1, pasal 1. Kenca Paulus i bas pasal 1 menempatken kerna penekanen Berita Si Meriah ras pasu-pasu Dibata i bas pusat perhatian janah mereken tugas man Timotius guna ngkernepken pengajaren-pengajaren palsu. E maka da kam, kenca i bas pasal 1 Paulus ngataken, "Enggo ilayanindu perpulungen e, o Timotius, enggo iajarindu sue ras pengajaren nilai-nilai Berita Si Meriah, nilai-nilai Kata Dibata si tuhu-tuhu, maka perlu, perlebe kukataken man bandu," nina, "gelah itotokenndu, sehkenndulah pertoton syafaat." E maka, i bas surat Paulus man Timotius enda banci siidah i jenda lit instruksi kerna ibadah umum. Maka i jenda pe itekanken alu kata "kukataken" te, "kukataken" tah pe "mindoken". Artina, "perlebe kukataken" e artina dia meminta. Ipindoken Paulus man Timotius gelah kai si pelayanen si enggo idahikenna, pengajaren si enggo isehkenna man perpulungen, "Totokenlah," nina. "Totokenlah." Enda ncidahken persinget sifatna mendesak arah Paulus, seh maka alu kata perlebe mungkin menekanken keutamaan si penting labo waktuna. Tapi Paulus ngataken bagin si pentingna kal arah ibadah e me pertoton. Jadi, kai si enggo lakuken kita pendahin-pendahin tengah-tengah gereja, totokenlah, banlah bas pertoton syafaatndu. Nina Paulus man Timotius, bage me kira-kira kami berusaha ngukalsa menafsirkenca. Bahan khotbahta enda. Paulus enggo nehken perintah ntah pe persinget man Timotius. Kai si lakuken Timotius? Sehkenlah pertoton syafaat ras pemindon. Kata enda banci ipake. Ertina pertoton syafaat ras pemindon ningen e, kata enda banci ipake guna sada pemindon, baik man teman ntah pe man Dibata. Ya, sekel deherna kita hubungenta ras Dibata i bas toto. Pertoton ibenai arah litna kebutuhenta kerna pengakun maka kita la banci ndalani kegeluhen enda sisada adi la arah pertoton. Ada sebuah kebutuhan kita bahwa kita tidak mampu menjalani kehidupan ini tanpa doa. Ya, kerina pertoton si benar ibenai i bas pengertin, ya, catat ya. Kerina pertoton si benar ibenai i bas pengertin kerna kebutuhen ras melibatken sura-sura si mbages amin pe la harus ngadi i je. Tuhan atena kita guna maba pemindonta man baNa, janah Ia lalap megiken kerina pemindonta. E maksudna. E maka ola medu-medu notokenca, e maksud Paulus man Timotius. E maka lit i jenda ikataken, "Sehkenlah pertoton syafaat," temanta, tema khotbahta. Enda merupaken istilah si sehken umumna. Umum kel nge istilah e guna berkomunikasi alu pemindon ras pertoton syafaat man Dibata. Cakap-cakaplah kam ras Dibata, turikenlah kai si perlu iturikenndu man Dibata kerna pelayanenndu, nina Paulus man Timotius. Mencakup kerina aspek pertoton arah pemindon guna ngataken bujur. Enda me iajuk Timotius enda. Jadi perpulungen ni Tuhan, kata enda si paling menarik arah telu kata si deban erkiteken lit sejarah si tuhu-tuhu menarik i je. I ja i bas kata aslina njumpai ntah pe jumpa ras kalak jelma. E maka, kata aslina, pertoton syafaat enda artina menjumpai ataupun berjumpa dengan seseorang. E maka berkembang jadi ngelakoken percakapen si akrab ras kalak jelma. Janah kedungenna idatken ka makna khusus secara teologis, kai ertina pertoton syafaat, e me mbengketi kegeluhen sekalak si jumpai kita ras nehken pemindon man bana. Nehken pemindon man bana. Kita berdoa syafaat memasuki kehidupan seseorang dan kita mengerti apa yang ingin dia, kai si isurakenna, kai atena, apa yang perlu dia capai dalam kehidupan ini, kita jadi mengerti dan kita sampaikan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. E maka, erkiteken si i jenda teridah sekel pentingna pertoton syafaat i bas kegeluhen enda. Maka, pertoton merupaken hal si sekel pentingna si harus lit i bas kegeluhen manusia si nggeluh i bas Kristus. Seri bagi Paulus si ngingetken Timotius gelah i bas ibadah umum ngajari ras mendorong perpulungen guna ngelitken kuasa pertoton enda, kuasa pertoton syafaat. Erkiteken kita jadi kelang-kelang, ertoto syafaat ningen enda kam, kita jadi kelang-kelang antara kalak si man totonken kita ku Dibata. Erkiteken enggo sieteh kai maknana ertoto, ertoto ningen e cakap-cakap kita ras Dibata, turiken kalak kesusahenna, sitotoken man Dibata, Dibata pe tehna, janah kita pe lit perasaan empati bas kita. Kita punya empati ketika kita mau mendoa syafaatkan orang, mau terlibat dalam doa syafaat, sangana kita nehken pertoton syafaat, ntah kalak sakit, ntah kalak mberat perbeben geluhna, ntah kalak kai ras si debanna, si mbue tekanenna menjalani kehidupan, e maka da kam, lit me empati bas dirinta, erkiteken kita nehken pengarapenna arah pertoton syafaatta man Tuhan Dibata. E maka perpulungen Tuhan, enda me intina salah sada kata Dibata bahan khotbahta berngi enda. E maka lit ka i je kata pengataken bujur man Dibata. Enda merupaken pertoton si erban ungkapen pengataken bujur man Tuhan. Jadi surat-surat Paulus man gereja merupaken ungkapen uga palas pengataken bujur e me merupaken si harus ipraktekken. Pertoton labo berarti mindo sada hal man Dibata, tapi pertoton e pe lit ka pe je aspek pengataken bujur man Dibata erkiteken sada hal si enggo iberekenNa. Labo mindo-mindo saja kita ertoto e, tapi bersyukur juga itu adalah bagian dari doa kita kepada Tuhan. Paulus sanga ia nggeluh, lalap ia ngataken bujur man Dibata. Sewaktu dia hidup, dia selalu bersyukur kepada Tuhan. I bas kerina perdalanen kegeluhenna, i bas ia mberitaken kata Dibata, bage pe pelayanenna i tengah-tengah perpulungen. Maksudna, gelah i bas pelayanen Timotius si nguda denga, gelah ia pe tetap menjaga kiningudanna, tetap menjaga motivasina, sehken ka pe lah pertoton pengataken bujur, o Timotius, nina Paulus, gelah Timotius la lupa diri, bage pe man banta kerinana, gelah kita la lupa diri, tetaplah kita nehken pengataken bujur arah pertotonta, selain kita ertoto i bas pertoton syafaatta guna mindo man Tuhan, tapi harus juga kita mengucap syukur. Jadi, bage ka pe kita selaku perpulungen i bas kegeluhenta, mbue di antara kita enda ertoto guna mengeluh saja. Hanya untuk mengeluh saja. Sedangkan seharusnya kita berterima kasih, ngataken bujur. E maka sekalak filsuf Junani, Epictetus gelarna, nina bagenda, terjemahken kami bas bahasa Karo. Sebagai orang tua kertang si cempang, kai nge si banci kulakuken? Sebagai orang yang sudah pincang, nina, apa yang bisa kulakukan kalau aku tidak mempermuliakan Tuhan? Mempermuliakan Tuhan adalah bagian dari mengucap syukur atas kebaikan Tuhan dalam hidup ini. Kita berhak maba kerina kebutuhenta man Dibata. Tapi kita pe harus ngataken bujur, bersyukur. E me dalanna kita mempelajari kai maknana ertoto, bage pe i bas pertoton syafaatta, apakah kita hanya sekedar menaikkan keluhan-keluhan atau sekedar mengatakan apa keperluan kita? Apakah dalam doa syafaat itu harus juga disampaikan ucapan syukur kita? Ya, harus sisehken pengataken bujurta man Tuhan. E maka perpulungen ni Tuhan, kata syafaat enda ertina e me ertoto kita guna keperlun ras kiniulin kalak si deban. E maka ise si seh asa gundari lenga pang ia jadi pendoa syafaat, hati-hati, Anda sudah melewatkan berkat yang Tuhan terima kepada diri Anda untuk membagikannya bagi orang lain. Anda sedang melewatkan pasu-pasu si ibereken Tuhan man bandu guna kam jadi pasu-pasu man kalak si deban. Sebab adi iertiken kata syafaat ertina e me ertoto kita guna keperlun ras kiniulin kalak si deban. Kami pe perlu denga Pandita, kami pe perlu nge totoken Pandita. Kalau masih seperti itu, masih dangkallah pemahaman teologia kita. Kata enda, kata syafaat enda igambarken desken sekalak si tedis i tengah-tengah dua kalak, seperti orang yang berdiri, umpamana aku jenda tedis, lit jenda kalak si man totonken, bage pe lit ka pe jenda kalak si man totonken, e maka kupeseh pemindon e, kupeseh pengarapen e, i bas aku nehken pertoton syafaat man Tuhan. E maka lanai aku ngukurken diringku saja. Adi enggo pang kita jadi pendoa syafaat, berarti kita tidak hanya sekedar memikirkan diri kita saja, tapi kita sudah mampu berempati bagi orang lain karena kita sudah mampu merasakan perasaan orang lain, seh maka sitotoken, sisehken pingko-pingko e man Tuhan Dibata. Enda me intina perpulungen Tuhan. Dengan kata lain, alu kata si deban, ertoto notoken kalak si deban, bage pe kepentingen kalak si deban, gelah sikap dingen mehuli kegeluhenna. Berarti kalau kita sudah berani menjadi pendoa, baik atau tidak baik kehidupan kita menurut anggapan dunia, kita sudah dibaiki oleh Tuhan. Enggo ipekena-kena Tuhan kegeluhenta, seh maka nggit kita jadi pendoa syafaat. Syafaat enda i bas padan sendekah pernah ilakoken Abraham kerna Sodom ras Gomora. Abraham, kenapa dia bisa menjadi berkat, bapa orang percaya? Karena dia percaya kepada Tuhan, dan dia percaya juga Tuhan pasti akan memberikan keadilan bagi semua orang di dunia ini. Enda me penekanenna perpulungen Tuhan. Bahkan Tuhan Jesus pe ertoto man kerina ajar-ajarNa, gelah banci kerina ajar-ajar ersada i bas persekutuan kalak si tek. Jadi, tanda kalak si reh ulina pertumbuhen kinitekenna salah sada e me lanai ia nggeluh guna dirina jine. Tanda orang yang sudah bertumbuh imannya, dia tidak lagi memikirkan tentang dirinya sendiri. Janah salah sadana e me ertoto guna kalak si deban. Ertoto guna kalak si deban. Hari ini ditantang loh. Khotbah hari ini menantang kita loh. Sudahkah kita berdoa bagi orang lain? Labo ka terjeng i bas kebaktin-kebaktin formal, tapi pe sekalak-sekalak ia ertoto, la ia lupa kalak si deban, siakapna bagin si patut isehkenna man Dibata. E maka catatndu, ise si patut man totonkenndu man Dibata. Enda me pentingna bas kesempatan enda. Catatndu lebe. Catatndu. Nah, e maka gelgel nari syafaat enda enggo bagin perdalanen kegeluhen kiniteken ras pertendinta. Doa syafaat adalah sudah bagian dari perjalanan kehidupan kita. Johannes Calvin, sekalak tokoh gereja, ngataken, "Pertoton la terjeng diri jine, dirinta jine, Tapi sigejap keperlun kalak si deban, janah perlu siakap si peseh man Tuhan, perban kita pe ersada ras kalak si deban. Ersapaat kerna kalak si deban, cara si murahna ngidahsa maka keleng ateta ia kerina. La perlu kam galar. Enda me ertina. Engkai maka isuruh neken pertoton syafaat adi ndai enggo siukal kata Dibata i bas 1 Timotius 2 ayat 1, ertina gelah mpepaguhi Timotius. Tapi selain pepaguhi Timotius, harus kai pepaguhina perpulungen e alu mindo pengarapen man Tuhan Dibata bas pertoton syafaatna, gelah pelayanen, gelah pengajaren si enggo sehkenna man perpulungen e banci terjaga alu mehuli. E maka kita pe, tandana kita selaku kalak si erkiniteken, cara si murahna la nggalar. Cara yang tidak dipungut biaya untuk memberikan kasih sayang bagi orang lain adalah dengan mendoakannya, mendoa syafaatkannya kepada Tuhan. E maka da kam, ola rusur siertiken, da kam sipelesetken ka rusur erti doa syafaat. Iya, di doa syafaat dingen e, iya, muka bahaya, pendeta. Biasana di kalak si idoa syafaatken da kam, nggo ngeri kal nge ninta. Enda ngatakenca, cara si murahna, guna ncidahken maka keleng ateta ia, doa syafaatken, doakan dia. Arah enda maka itekanken gelgel nari, la banci lang kerina kecibal kegeluhen kalak si deban e me bagin kegeluhenta si la tersirangken ras kita. Semua situasi, kerina kecibal kegeluhen kalak si deban e me bagin kegeluhenta. E maka wajar kita terus mendoakan dia. Sitotoken, e me bagin keleng ateta man bana. Mungkin kita si rusur ertoto lit penungkunen i bas pusuhta. Apakah pertoton e berjalan bagi skema piramida, dari atas ke bawah misalnya, skema piramida? Maksudna kai? Ertina, reh buena kalak ertoto, apakah reh buena kemungkinen jawapen, Pandita, ninta? Apakah sekalak diberu si sakit, si kebetulen lit temanna si notoken ia, lit kesempatenna lebih mbelin guna malem i bas penakitna nari, asangken kalak si la notoken ia? Mungkin lebih tepat penungkunenna, uga kin pertoton e erguna tah lang man sekalak jelma, maksudna. Apakah erguna pertoton e man sekalak jelma ntah lang? Tapi pertoton kepeken la erdahin sue ras rumus matematika. Pertoton la erdahin sue ras rumus matematika si arah si e Dibata menghitung jumlah tekanan tah pe dorongan. La bage, reh buena toto pertotonta. Kuakin pe bagi rumus matematika, semakin kuat daya dorongnya bagi rumus fisika, maka semakin tertekanlah dia, bage me kira-kira. Tapi kepeken i bas ingan-ingan si deban, ternyata ya, ternyata walaupun tidak seperti rumus eksakta, bagi rumus matematika, rumus fisika, semakin kuat daya dorongnya, semakin tertekanlah dia, maka semakin, ya, dia semakin keluarlah, bage me kira-kira. Tapi kepeken i bas ingan-ingan si deban, si pernah menjalani masa-masa konflik bagi Afrika Selatan, Eropa Timur, pertoton doa secara massal, katakanlah doa syafaat secara massal, tuhu-tuhu teridah banci erbahan perbedaan. Benar-benar bisa membuat perbedaan. Ketika orang bersama-sama berdoa, ketika orang dengan tulus berdoa, ketika orang meminta sepenuh hati kepada Tuhan, terjadi atau tidak terjadi, dia terus berdoa, dia terus berharap kepada Tuhan. Idoa syafaatkenna, itotokenna, ibanna pertoton syafaat. E maka, Pustaka Si Badia pe jine mencakup piga-piga contoh. Uga Dibata menanggapi pertoton kalak Israel si iperbudak i Mesir, erkiteken enggo bage kal kelsehenna kalak Israel iperbudak i Mesir, paksa si. Bage pe i bas Pustaka Si Badia, nabi-nabi mindo kerina bangsa guna jera, janah i bas piga-piga kasus, terutama Yunus, tapi Juna i Niniwe. Erkiteken doa syafaat kerina rakyat Niniwe, e maka lanai jadi hukumen e man kalak Niniwe. Luar biasa, doa syafaat. E maka ipindoken man banta sehkenlah pertoton syafaat. Paulus mindoken pertoton perpulungen si ilayanina, e me kalak Korinti, Epesus, ras Roma. Paulus juga meminta supaya dia didoakan, didoa syafaatkan oleh jemaat yang dia layani. Berarti luar biasa gegeh pertoton syafaat enda, jangan disepelekan. Ola kitik siakap. Ola kitik siakap. Kepeken, keprihatinan kolektif, keprihatinan bersama yang kita doakan, itu ada pengaruhnya. Lit pengaruhna. Tembok Berlin. Kita mungkin tahu ceritanya. Tembok Berlin. Tembok Berlin, si sedekah enda nirangken Jerman Barat ras Jerman Timur. Runtuh erkiteken gerakan doa si ilakoken rakyat Jerman si atena memperjuangken kinirsadan i tengah-tengah rakyat Jerman. Gerakan doa. Nah, mungkin perpulungen ni Tuhan, mungkin bena-benana sikap Mungkin bena-benana siakap pertoton syafaat enda e me penangkih pemindon man Dibata, si mungkin si la terukurken Dibata ninta. E maka sipindo me Dibata njabap pemindon e, mengabulkenca. Gundari, kenca sirenungken kata Dibata enda, kenca sipelajari, siidah pertoton syafaat e me guna peningkaten kesadarenta. Kai maksudna peningkaten kesadaren, Pandita? Sanga kita ertoto guna kalak si deban, sewaktu kita berdoa untuk orang lain, kita ertoto gelah Dibata mbukaken matanta. Ingat, sanga kita ertoto man kalak si deban, gelah Dibata mbuka pusuhta, mbuka perukurenta, mbuka matanta. Seh maka banci kita ngidah kalak e bagi si iergai Dibata ia. Janah kedungenna bengket kita ku bas kekelengen si enggo iarahken Dibata man kalak e. Kita juga ikut dalam aliran berkat yang diberikan Tuhan bagi orang itu. Membuka hati, membuka mata. Itulah gunanya kita berdoa syafaat. E maka, banci me sada hal terjadi sanga kita ertoto man kalak si deban alu cara bersapaat, nina. Mabai kalak e bas pertotonta kempak Dibata, banci mengubah sikapta nandangi ia, janah kedungenna mempengaruhi hubungenta. Adi lit empatita, adi lit perasanta si mbages man bana. Kita ertoto man tetangganta, si mungkin lalap nilah nggalar iuren lingkungen, janah mulai ngidah ia sebagai teman si kepeken kenca sieteh kerina keadanna, man pe ia mesera, gualah ia pe nggalari iuren lingkungen, misalna. Singkatna, doa memungkinkan kita, pertoton memungkinkan kita ngidah kalak si deban bagi Dibata ngidah ia, bage pe ngidah kita. Inget e, sebagai gambar Dibata, lit plus minusna kegeluhenna, lit kekurangan kelebihenna perpulungen Tuhan. Kita mulai ngidah ia melalui sudut pandang Jesus. Sebagai anak-anak si kelengi Dibata Bapa, si tedeh ate Bapa guna mendakep ia, guna ndakep ia. Jadi, kita notoken ia man Dibata erkiteken sieteh Dibata pe ersura-sura ngelakoken hal si seri. Kai si ateta itotoken man kalak si itotoken kita, Pendeta? Dibata pe bage ka nge atena isehkenna man kalak si man totonken ndai, ula kam kari silap. Ula kam kari silap. Jadi, ertoto man kalak si kelengi kita, mereken man banta sekilas gambaren uga perasaan Dibata. E maka teruslah berdoa. Tadi kan sudah khotbah, kai gelarna, khotbah Minggu 17 Mei, enggo sieteh bahwa ertoto e me ercakap-cakap ras Tuhan. Cakapken kalak e ras Tuhan. Ola padah man kalak si deban, cakapkenndu kalak e. La lit gunana. Bage me kira-kira. E maka, kenca siidah kalak si deban arah sudut pandang Dibata, kita merasa dorongen guna merespon selaku ia pe bagin kula ni Kristus i bas kegeluhen enda. Tentu saja kai si mengubah kita la mengubah kalak si deban. Ya. Mulai me siperlakuken kalak si deban alu cara si berbeda, idemi alu pasu-pasu Dibata. Ketika kita diberkati, orang juga diberkati melalui doa kita. Enda me cara si murahna guna nehken penampat, guna nehken keleng ate. Enda me kata Dibata, mari catat saja ise atendu si man totonken. Mulailah dari sekarang. Sehkenlah pertoton syafaat, sehkenlah keleng atendu, la nggalar, gratis. La perlu kam mere sembako, adi la lit senndu, bage me kira-kira. Totoken saja kalak e, totoken. E pe enggo jadi persembahenndu man Tuhan, pengataken bujurndu man Tuhan. Mari tetap kita nehken pertoton syafaatta man Tuhan. Situtup khotbah enda, amin, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, pasu-pasulah, gelah banci kami ndalankenca, selaku kami jadi pendoa syafaat bas tengah-tengah kegeluhen kami. Erkiteken Jesus reh kami ertoto man baNdu. Amin.